Jawab saya semua, ya. Karena banyak persoalan-persoalan di Aceh belum selesai. Saya yang memimpin perundingan, saya yang memutuskan segala-galanya, ya. Dan itu menjadi tanggung jawab saya untuk menyelesaikan apa yang belum selesai, ya. Nanti sesudah itu, ya, nanti kita serahkan kepada orang Aceh yang lebih layak lagi. Ya, kembali maju. Ya. Karena tugas saya belum selesai, ya. Tapi reaksi ada beberapa orang yang tadi macam saya tadi bilang, mereka tidak mengerti kepentingan di Aceh. Ya. Ini satu bangsa kalau tidak mengerti apa kepentingan, inilah fatal sebenarnya, kan. Nah, kita harus tahu apa kepentingan kita. Kepentingan kita itu dalam perjuangan itu, dalam perundingan itu telah tercapai, sudah diberikan oleh pemerintah Indonesia, itu kepentingan kita. Kita jaga, harus kita jaga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Ya Hayyu ya Qayyum. Ya Ilahana wa Ilaha kulli syai'. Ilaha wahidan la ilaha illa anta ya arhamar rahimin. Ya Qawi ya Matin. Ya Aziz ya Arhamar Rahimin. Jadi, ulôn kon ulôn tanggapi, nyoe ulôn lakée meu'ah mandum bagi seluruh jajaran ureuëng mé peujuangan nyang mat takheun, nyang leng miyueb nyang mat takheun. Dan lôn nyoe jeuet lôn meuhaba bacut. Kareuna lôn tom lôn peuduek rapat di Malaysia teuntang masalah peujuangan Aceh Merdeka di kantor di Selayang, dan tom lôn meurapat di Singapura, malahan sering lôn meudoa untuk keulangsungan peujuangan banmandum. Dan lôn ngon Malik Mahmud dekat, sangat dekat awai. Maka, oleh ureuëng-ureuëng nyang kira-kira hana berkenaan deungon nyoe, bék geujak tanggapi bahasa kamoe. Nyoe peujuangan Teungku. Nyang ban nyoe lôn lakée meu'ah. Jadi, nyang geumarit lé Malik Mahmud nyang mulia, mandum gobnyan tanggapi. Mandum urusan gobnyan. Le that hal-hal nyang geuh teuseuleusai, nyan mandum tanggong jaweueb gobnyan. Nyoe teumasok peukara-peukara penyelesaian masalah MoU dan Aceh. Masalah. Nyoe nyang jeuet keu masalah, nyang jeuet keu masalah bacut. Oleh ureuëng nyang meutanggong jaweueb dalam hal nyan, seperti Abu Doktor, Lamban, Apa Karya, nyan ureuëng nyan ka glah mandum deungon Yang Mulia Malik Mahmud. Lagée hana hubungan lé sapeue. Peue lom ureuëng nyang laén, nyoe masalah. Teuma pakriban cara taseuleusai? Meulam tuboh droe teuh hana kompak, peue jikheun lé gob? Nyoe masalah. Gob akan jikheun keu geutanyoe tidak keumampuan dalam hai menyelesaikan peukara-peukara terkait. Dalam droe mantong ureuëng ka meususun. Sebenarnya tagot lé jih. Beuna rapat bulanan, beuna rapat tahunan, beuna rapat mingguan. Dan tarot, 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 bék susut. Nyoe susut, susut, susut. Peujuangan tapeubeuet ka neupeuluwah nyan meunurot. Inoe tanyoe nyang na tapeusalah Muzakir Manaf. Muzakir Manaf hana salah sapeue, kareuna gobnyan bahagian teuntra. Kon peunanggong jaweueb politik dalam peujuangan. Nyoe masalah. Maka oleh karenanya, nyoe bék, nyoe lôn marit, jeuet lôn marit. Nyan ban. Kareuna lôn pun bergerak di bidang sipil jameun. Nah, jadi maka oleh kareuna nyan, jak sama-sama tameuduek beukompak, bék lé peucah, bék lé peucah beulah. Bék takalon PA ngon GAPTA, jeuet takalon peujuangan. Beukompak, beumeusahaja, beujroh, beudhôt, beuaman, beudamai, beumakmur. Nyoe masalah jih. Jadi, peue jikheun lé ureuëng awam? hana keumampuan gitu. Nyan balek itu sebenarnya. Maka, karena nyan, lôn mengimbau yang pertama pada Yang Mulia Malik Mahmud Al-Haidar supaya, karena hana ceulah jeuet tatamong teuk meurumpok. Nyang meunan. Peugöt rapat, duek rapat. Bèk takalon musoh pribadi, takalon ureueng cinta peujuangan, duek rapat. Nyoe masalah. Mangat peujuangan nyoe seuleusai. Mangat jiklaim lé ureueng, geutanyoe hana mampu. Malahan, brat lom nyang klaim-klaim, klaim hana mampu, ka masalah nyang laén. Maka nyoe lôn lakèe meu'ah, bri meu'ah. Dan haba lôn nyoe han jeuet ijak jaweueb. Nyan ban di ureueng-ureueng nyang taraf peujuangan jiubeuet bèk. Nyoe, karena nyoe woe bak dasar. Kamoe jameun nyang sering meurumpok, nyan jeuet tatanyong bak Bang Tuke, bak Bang Din Keurumpok. Meurumpok di Johor, meurumpok. Jadi, nyoe cerita awai. Masalah. Bèk treuk nyang basa gasa, tingkat capi lam peujuangan ka geujak jampu urusan kamoe tuha. Nyang ban nyan hana muphom piôh iem. Nyoe éh nyoe keuh mantong. Dan lôn jeuet ulôn barit, leubeh dan kureueng lôn lakèe meu'ah, mudah-mudahan beuna beureukat dan bèk neupeubeungèh droe keu ulôn. Dan cita-cita lôn gèt, mudah-mudahan aman, damai, adil, dan makmur. Dan Allahu wa iyyakum ajma'in. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.